My people, I just dey wake up. I never even stand up go brush. Okay? I never stand up go brush. I just dey stand up for bed. I dey see some comment for video wey I do. A lot of boys, some dey cry, some boys is in support. Na be real men. Real men are in support. While the association of Obewe one, they are all crying in the comment section. Me, I get time to reply una. Una no know say with comment, you can create content with it. Some go say no reply comment. My brother, comment na content. Na through comment you pick content. Una no dey hear wey Blessing CEO dey say na una content dey give am, una comment dey give am content. Una feel say una dey do person. No, una comment dey give me content to make my $1. Some boys say I dey talk to Benin man for my truth. Abi? And secondly, una say me I follow Igbo man. Igbo man go use me, drop me. My sister, my brother, to be honest o, wala wo wo. Na this social media we dey. Una see one of our sister wey different Benin men do am something. No one she fit follow when she get peace. All of them na social media they carry am come. Last last, all. But since she follow Igbo man, she can testify the changes wey e dey enjoyment of relationship. Don't compare Igbo man. Don't even bring Igbo man to wetin I dey talk. Because they cannot be. Wetin me dey talk, na truth I dey talk. Man, when he say he wan marry me, when I was introduced to by someone close to me for UK, na UK. No look my character o. If I no good, they no go introduce me. Person wey he, if I no even come for good family, na person wey he marry my sister, my own sister wey he senior me two times. The one wey he senior no dey. Husband wey she don marry for 20 something years. Na he introduce her brother to me. I just pray make he come across this video. You know say I no dey lie. I no even know say na his brother, say they relate. Na last last when I first pursue am, some years ago when he collect my money. He take my money, come pay. E come be wahala. When I cut that one, come even dey disappointed. Say, ah, person wey I introduce you to, you just go yeye yourself. This person wey me dey talk so, This person wey me dey talk so, e dey oyibo house for how many years? Na 4 hours. If you call am, that 4 hours, e no dey ever dey work. 4 hours. How can you get document you dey work black job? 4 hours. This 4 hours, as e even Obewe reach, they come stop am for the 4 hours. Oyibo come go put am for school. Make e go start her hands. Oyibo dey carry loads. Oyibo dey carry loads. Oyibo come go put am for her hands. Make e go start school. Oga Sigma na eje school. You go dey sleep for class. From the school, you come go dey do black job. Her hands, bros no fit finish am. Bros no fit finish the her hands. E don stop for year. So how many years? E don drop am for school. I beg my people, I no do the video to yeye Benin men. I just do the video based on as I take paro. You know why I paro? I no wan tell you. I tell una say with time I will tell you. But una no look my look. Wetin I see this period. If una see how many women no go survive and they go cry to social media. Okay? I know wetin I dey talk. How can a grown up man, oyibo wey e dey with no born for am? You dey do 4 hours. 4 hours, man, me bebo ya gbe bebo. 4 hours. Na that kind man marry our black. Na wahala e marry. E no get power to work because e no train himself when e dey with oyibo. E dey with oyibo for how many years now? Oyibo dey pay house rent. Na complain. How man go dey with oyibo house? You dey talk to black, say you wan marry black. You dey ask am money under 3 days. And some people feel say, I'll screenshot some other comments. I'll go find am. Say, before I follow, man, I no know as e be. My brother, we no follow. Na talk, e dey talk to me. Talk to me for how many years? Okay? E talk to me for how many years? You dey hear me? E talk to me. I see am say, where Erema? Where Erema? Una dey feel me? No, I'm sorry to say, please, wetin make me do that video? Na paro. You know why paro? How can you leave man? You dey under oyibo, you dey beg. You man, you never see woman, you dey beg. Who does that? Abeg, make una no take my video personal. Na truth I just talk. All you need to do is to learn from my truth. That's all. You no fit dey as a single man, you never born, you no get responsibility. When your mate at that age don carry pikin put for 500, half a million school for Nigeria, you dey do 4 hours work. Even this my brother, when he introduce am to me, no be my brother. This him friend, that one, you know how many wetin he don do for him children and wife. That one get three children when he even carry enter UK. Am two times, if he carry the coin, no work. He carry them again. Be a man, bro. And be a man, don't marry me. Be a man, go and marry man, woman of your choice. Now, the reason why some men dey marry women for here be this. If they get money, they go marry for Nigeria. Okay? Be a man, work, respect yourself, don't marry me. Go Nigeria, go marry. Or marry a woman wey dey deserve you. As some men say he wan test me, na make her ask me for money. My brother, if for juice, na money una take dey test woman. Don't use money test me. I no go fall. I go really disappoint you. That one I sure. Okay? I dey do my video for men to know their worth. Men also make woman no see you finish. If my men dey also, e good make man dey also. I no do my video to yeye anybody. I do my video to my experience. E don tey wey this thing happen. I no tell una say 2 years ago. Before he give me that 200 euro when he borrow, we dey with Oyibo. Haba now. How can you dey with Oyibo? You no dey work. Every time complain. You dey complain. They borrow you. You no respect woman wey you never meet to respect and give her money. That money with me and the person wey introduce am to me, we fight am for almost 3 years. 3 months. Today, he go say tomorrow. Next tomorrow, he go say today. Then he never receive. He never do this. Haba. You get belle. You dey with Oyibo for us. No, because I get mind, na make me talk this one. If na some women wey really desperado, Amula, what they go say, ah, single boy, he get everything. My brother, imu yelawa. I no dey carry load enter house. As I just dey so with my children, I love am. Let us express our feelings. For love to lead, for our men to get value of their self, it's very important. Not let woman see you finish, brother. You get why? Before I talk this one, I no hear how many years I dey analyze dey come. 2 years ago, na they introduce me to me. He first come, we no talk reach 3 days, he borrow. Pay, e become wahala. I come leave am, no come dey pick call again. When Oyibo send her packing, na the first he call me, he just dey pack, dey come. I was like, no, you cannot pack to my house. I no fit carry man wey I no know enter house. I'm not desperate. I have children. I get children that I look up to. Now, woman wey you no born, I suppose dey desperate for man matter. As me dey so now as a single mom, I get policy. Wetin I no fit do as a single mother? I no fit use my money buy tickets with children go meet man for house. You know how much that money no let me, e no reach me put for account of my children. If you be man, you get pikin like woman like us wey you no value. Some women no get respect for their pikin. Bola, they no care the character of the man be. Respect me because I get choice. If no be another thing, I no fit use my money buy ticket, carry my children go meet one man for any other country. That money, I go put am for my children accounts. I go use am change their clothes. Any man wey ready to follow me as a single mom, he go need to afford me and my children ticket. Say he no dey the country. I tell am say I no need man for here. He insist and he no dey here. You can afford. Say you cannot afford it, please. Make una no want me I dey talk to una. Make una do video. Tell them say make they avoid women. One woman wey dem dey call proud mom. I no dey look Oluchi face. Even though I get the money, money no get it too. You no bugbe. Now, woman wey get pikin suppose dey complain to man, no be man suppose dey complain to woman. Can I prophesy? Hello? Please, my Edo brothers and sisters all over the world. Make una get, let us, make we dey enjoy relationship. E go better. You know why I come get shakara? When I dey go, you don tey when I know them o, Obewe one. Get one wey I first follow. My brother come get wahala. I come give am, my brother Kpale, give am money in case of Gbalegbe come. Me nothing dey. Carry the money, ona mule. Ayelala. Oye kan yo. Aya mo bogbe. Aya mo bogbe. Oye kan 2 years plus. 2 years plus. Or a one woman, one single mother when he was just desperate. Ona me mulawa. Any omuya. Me, I your born, me, I know say yes. Anyhow, even though na 50 years. Now, I dey see people dey celebrate 50 years marriage. Maybe na my destiny. Yes. I see people celebrate 50 years marriage. They never get one. Rita Donomic, how many years it take? Not be 40 years, I be 48, I be 50. 48 or 50. She never born. Me don born. Boys, Okagbe, Okagbe. Okagbe. Obama, I look up to Obama. I look up to Obama. I don't get pikin. To say I never get pikin, I have no right. I go dey, why I desperate. I don't look for one Libyan boy. Put for us. That one is not enough. It's still go get one boy. When he come dey talk to me, you know wetin your happen? Come dey talk to me. All my dream was like, me I marry Benin boy. Because Owojowa. You dey feel me? But they are not encouraging. They are not encouraging. E get one boy when I block last week. Wetin happen? He come dey talk to me. Oh. Wetin happen? Because as he come dey talk to me, I come dey say, if you not give try, you not go listen. I come dey listen to her. 2 days, you know wetin he do me? How we want to marry? How I want to born under 2 days? How me want to born under 2 days? You don dey complain. I want to, don dey talk am. I want to born. You know, get, they dey pursue am for Germany. Oh. They say make he comot. He just dey send me old picture when he first get body. Why? If you see the picture when he first get body, you be like a lady. A lady. PRG. I come tell her, say, my brother. He say, see, I see come slim. He come slim down because of Jama wahala. Now I say, my brother, now when you even slim so, now you fine pass. As you slim so, now you fine pass. How una no know man because a woman? Why una no know woman because na single mother? And if people like that get married, their dream not be single mother to marry. Now no no na. Now go rush una. People like that, they okay. The way that they talk, how me tell no say people like that, they okay, they not marry single mother. When I come tell am say, my brother, now as you slim, now you define pass. I know they marry man, give man kpale. Go and go and pray, go work, go school. They'll give you kpale. You know what you tell me? What you have if not because what you have want you single mother to now say you see them. Una when they consider, una na make us, I know they jealous una. Because I know say na help they need from una. Na only una go fit offer am. We when you no value ourselves, when you don't see something, we no dey easily carry belle again. And we no go gree make man pay our bride price or in the name of say he need something from our hand so urgent without you not recognize am. Na him make me first become single mother, I no observe. I no go make that mistake again. Okay? Una wey no get value, wey no know the meaning of self-worth, wey no dey realize from una past. Eh? Una continue dey make mistake. I don make mistake before, no mean say I go continue dey make mistake. Sometimes you go make mistake 100 times, you go put a stop. Me don put stop. I dey wash. Not, I cannot make mistake with money because say you dey give me money. I cannot make mistake by your words. I go choose because of your character. Okay? As men dey look say they dey marry woman with because of her upbringing. Okay? And I no dey marry man when he get woman. I no dey be second wife. I no dey marry woman when he get wife for Nigeria. Mo na avoid me for I no want me I talk to una. Once una dey see and say I dey tell una say see wetin I want. Una no avoid anything una see una go take am. Yes. And I no go marry man because say you no get wife, you no get power to also. You no get power. This man when he come talk to me back, I go tell am say, where the money? When you save it, oyibo, they just tell am say they want to work for a house. He just send 1,600 when he dey with am go house. My brother, if you send money when he dey with you go Nigeria, stay like that. You no fit dey work here, dey live like Ovie. Like, and me you dey carry your money go Nigeria, when you dey find single mother when you go borrow you. Look for another one, my brother. I no dey give man my money. You no fit dey, if you dey talk to me, you dey ask me money, I don see you finish. You no get respect for yourself. Wetin I wan use you do? When you go say, wetin I be wan use you do? Wetin me wan use you do? Beggar. Na husband I dey find, not a beggar. Man, when he dey work, when he go, we go gather. I no even go even put all my own to you because I get children. When you never meet me, my children dey survive. Na to work, support me, for respect me. I no go carry all my gbese put for man. You dey feel me? So I no dey even dey find man when you go carry your own gbese put on me. My choice. Okay? Respect yourself. I can never carry any adult gbese. Even though you be 20 something years, you be 30 something years. I no dey carry gbese, join my gbese. Instead, I go remain single. I love my single. Now when they talk, say marry, my sister, marriage. Eh? Many people marry. After 20 years, they divorce. I get children wey they get for marriage. Come just wish me congratulations. I move on. That's all. Self-worth. I love myself. I love my children so much. Okay? Me also, no be that kind man. Man, when e be say they put plus, one plus one na two. They say two head is better than one. I make woman dey marry. I no come carry man when e be say, when I dey single, I dey live well. I come dey package am. Make dem say e get husband. Make dem say e no get use, e no get help, no contribution. Wala, we go avoid him, eh? Una when you dey cry for my videos, cry less. God bless you all for your understanding. Please share this video. Follow my page if you never follow. Women wise. Okay? If all women be like me, you know, they are popo say, so I will say, see as you come be my people. Thank God for life. That they pray make their old. How many women go fit carry their real face without hair wey they no maintain, without makeup, come out, make them be like this? Even nobody for your family fine reach me without makeup. Now come here, come dey talk to me. I beg share my video and follow my page. I wa beg you, wa, one love. Then they pray make they old. Me, una when they talk say, see as you call me, una never old. Wa soon. One love. Ma beg una give me love and like. Oh. Nyara. Bye bye. Mona go work, make woman respect una. I be man, not be for maths. Now your doings make you be man. Why you beggar? Why you no do like big button? One love.